Kesempatan kali ini kami akan berbagi bagaimana cara mengobati batuk dan flu terutama pada anak-anak. Apalagi dengan kondisi cuaca yang tidak menentu saat ini akan sangat sekali mudah ya kita tertular batuk dan flu. Bagaimana caranya? Salah satunya kita lakukan dengan membuat obat herbal. Ya, kita buat sirup herbal menggunakan bahan-bahan yang mudah sekali kita dapatkan, tetapi insya Allah akan sangat manjur sekali jika ini diberikan kepada anak-anak yang dalam kondisi batuk dan flu. Apa aja bahan-bahannya? Oke.